Hello guys, hai hai phai sokpaijak chwng tini twi kerma o. Nokno phunukgani yang ani buai songwi phaio ang tini. Ani bari jamasa. Borok yang asugwi nailai tonglaio. Nokno kisa phunukgana naini di norok. Yang yang phunukgana. Ayo parok tei thena ta oro no jamur tam phari bai ta. Mono mura rok tanwi bai khe. Kali ni sorok tei mano ma, borok mai tonga. Kali ni phung pala le se phele kika. Sengkrak. Norok nugwi mankha na yang yang naithotok jaga, tei phunukgani nokno naithokni soyaui yang borok nailai tonglaio, yang pura bolong. Hingke yang khe twi tongma khana kolokma, omo kuchukma se. Ono thuguma wa kongsaro kai rok pono sok hoya. Sok hoya. Bono no tak pika bo kolma jora tukur jai ma hunta. Ha? Borok noi kan bai song tukur di mani borok kirijak po. Kolma jora khe to borok phaio. Tau mane ya season mla, kwchangma season. Aste aste kolma season rok phaikhe, borok bangano, hingke nokna phuru teisa phunuk pirano. Borok phaimani season rogo. Yang ani buai song rok nai tonglaio. Kayang tongo tei bwrwi phang phangsa kotorma. Ang kirima hai bo wngo, thana muchungya hai jai kho. Jeto kirio. Dol kwbangma khe thang phunuk kamo. Haiphano chesta khai thangwi jamano. Tei kwbangma no. Ayang tei bupra bang buai. Ayang, ayang tei bedek ta. Bedek tei bango. Bosoi karnai tongo. Nini dili bui bosoi kar phaio. Sorkani. Mankha tini lengjak bwkhano, lengla rwnai logi. Ih, dulphuru rong bango buai, thwngnai rok oro. Ih, dol dol dulphuru, ih, dulphuru khailai ni. Dulphuru tai bisi kwrwi khele. Ih, dul tai bisi kwrwi kha. Tai ek der mas wngkha dul. Bono nugwi mankha na jaga kaham kaham, bono rok phaini sidi, naina muchung horo, tei belai naithok tongo. Norok phaina phano koloma season o wngkha phaidi, koloma season o wngkha borok bango. Hinkhe naitongwi chayui chini video no, tei buini rok phunukgana. Chwng tabuk thang tongo, bwrwi phango. Kirima hai phano ta, tei kirima rok. Borok ma aswk kwrwi. Kirima hai rok wng kisa. Tok tok tini khorang simi se. Tei norok naitongdi. Yang tei poni pao buai tei. Yang sung an buai masa. Tini tei jak masa. An bati masa khe sung khoroktham phailaio. Nogo tongmani sela rok hwnwi guri tongna hwnwi. Khe chwng tabuk bwrwi phang tongo thangla sinai. Khe naitongdi. Rangchak Tripura ni bolong kuphung. Khungsa hasukni kotorma. Tonglaijamani bukhukni kwchang kwchang. Phiyaba naikoljakya, cherjakya kebo bai. Nuknai kwrwi borokni kwpalni aswk birmung. Kerengma. Amo kuphung kata. Security haijakliya thu. Nugwi mankha na bwrwi phang kotorma. Eng eng kukai. Bazar ni bihik wngmaya khe ang no bwrwi yaphang jaga. Norok nugwi mankha na, riphang kotorma. Longorok saban tan suri bai kya? Kotorma ekto. Rutuk rutuk yang nono thak sukha. Tabuk bwrwiphang yakung phai sok phaikha. Norok nugwi mankha na bwrwiphang kotorma ani ukulogo. Yang ani buai song nailai tonglaio. Scooty khe kai haijak si, aboni tabuk khasuk busuk wngwi tongkha ang. Scooty ni bagwi. Dati sima thanglai se. Thanglai se ja. Dikhe. Agi buai. Oro ma hai kotorma tongo. Oro ek sogwi thango. Pura ek tongo, ek twi kwrwi ja. Ek sogwi pura longo kolokma. Tam suri kha ta. Ari khe. Sing tak thangla sinai. Nang sing tong kha. Kan buai song rohor jakha tini. Bongno nogo tongna sela jak hinwi. Guri tongna hinwi twi hinwi. Kerma borok nukya khong ba. Phunukna hinwi twi hinwi ta. Hingke haikhe naitongni soyawi. Khe phunukha nangno. Onek place kaham. Yang bolong ma. Ha? Gari rok tangwi hai da. Athai norok tini video chala khana hinwi. Tini bagwi video aswk wng sinai. Please norok support khaijak di. Je subscribe khaijak tongnai rok hwnkhe subscribe khlai, all o sinna di jotoni sai swkang video mana bagwi. Hwnkhe mane borok kwrwi tini kirima hai wngkha, aswk nokno bolong bising bising habwi phunuk manglakha ang. Khe yang scooty bo kwlang thangjak hwnkhe ba, hwnkhe guri thana hwnmani. Hwnkhe aswkno je subscribe khaijak tongnai rok subscribe khaina jadi. Khe tini bagwi video aswkno. Hambai, bye bye.